Hola, cómo están hoy? El, ah, ¿Cómo están? Yo hoy fui al, al, a, a un concierto en la Universidad Nacional de Bogotá y como para un sí fui al, al, a un concierto que de música algo música experimental que era como un poco diferente que yo esperaba, pero sí estuvo buena la música exper, un poco experimental sí el, la, Uh, la, el músico no la música en la música, la música no la música o oh, la músico es no sé estoy confundido pero viene de Alemania sí eh, y que pasamos pasamos rico bien hoy el hancha que vamos a estudiar es el hancha de no la negación no sí cómo se escribe Hana, tool, set, net. Se está fácil, cierto? Hana, tool, set, net. Hana, tool, set, net. No es muy difícil escribir así, ¿sí? Hana, tool, set, net. E hay varias explicaciones por ejemplo dicen que esta línea quiere decir cielo cielo y otra otra parte es una ave ¿sí? entonces como esta ave se fue volando se fue volando entonces esta ave ya no es mía no no es mía ya se fue por eso quiere decir la negación no o también esta ave no está bajando. Esta, es, uh, no, esta ave sigue volando. No, no, no baja. No baja a la tierra. Por eso quiere decir no. O también otros dicen que no, esta no es cielo. Esta es tierra. Tierra. Entonces, aquí abajo, esta parte, son raíces. Así es. Perdón. Ra raíces Aquí, raíces entonces bueno entonces no no son árboles son raíces por eso quiere decir no o también como todavía no salió el brote no salió el brote por eso quiere decir no hay varias explicaciones no sabemos cuál es cuál es correcta pero bueno entonces este este hancha quiere decir no, la negación no. ¿Qué significado tiene en coreano? Pronunciamos ani, ani, ani quiere decir no. ¿sí? Ani es, um, quiere decir no informal. No formal es anio, anio, no, no. Y eh, ani, no. ¿Qué pronunciación tiene? Son dos, pul y buk. Pull y pu. A veces, depend, dependiendo de la, las palabras, a veces BUL, a veces bu. ¿Sí? Pronunciamos todas. Ani, pul, pu. Ani, pul, pu. Por ejemplo, aprobación en coreano se dice hubkeop, ¿no? pero Pero se dice purapkeok. PURAPKYOG, ¿sí? PUL, no aprobación, No pasó, no, aproba, no está aprobado PURAPKYOG por agregar PUL antes de las palabras, ¿sí? Por ejemplo, es parecido a, en, en... Por ejemplo, POSIBLE, ¿no? POSIBLE es poder, ¿cierto? POSIBLE, POSIBLE, pero... Imposible, ¿sí? Agregar im es la negación de posible, ¿no? Es, no es posible, im. Entonces, en español im, en, en coreano pul o bu, depende. Depende de, la, depende de la palabra, ¿sí? ¿Entienden? Entonces, ¿cuáles las palabras nuevas? Pronunciamos chaku. Chaku. Kojimal. 거짓말. 거짓말. 거짓말을 하다, 거짓말을 하다, 불신, 불신, 크다, 크다, 커지다, 커지다, 자꾸. 어떻게 해야 되 어, con frecuencia, 어, repetidamente, repetidamente, 자꾸, 자꾸. 알고 건뭐 내가 띠 번호? 레페티 알고 네가티번 자꾸, 자꾸. 자꾸, con frecuencia, oh, repetidamente 거짓말, qué quiere decir? Mentira 거짓말 es mentira 거짓말을 하다, es el verbo mentir mentir, 거짓말을 하다 거짓말을 하다 불신, 불신, 불, acabamos de ver que es pul no no, que no 불신신, la sílaba sin quiere decir confiar Confiar. Entonces, no confiar. Tulsin. ¿sí? Desconfianza o incredulidad. Incredulidad. ¿sí? Eso es tulsin. Cuda. Algo grande. Cuda. Pero cogida. Ko volverse grande. ¿No? Volverse grande. Cuda. Grande. Volverse grande. Cogida. Bien. Entonces, usando estas palabras, ¿qué oración podemos estudiar hoy? Pronunciamos Chaku. 거짓 말을 하는 사람에게는 불신이 커질 것이다. 자꾸, 거짓 말을 하는 사람에게는 불신이 커질 것이다. 자꾸, r e p e t i d a 말을 하는 사람에게는, 사람에게는, a las personas, no, a las personas, depende, sí, depende del contexto, pero, 어, en las personas, s ¿sí? En las personas que hacen 거짓말을 하는 사람. Esta 거짓말을 하는 esta modificando 알 사람스. ¿sí? Entonces, en las personas que mie se mienten. En las personas que dicen mentiras. Mentiras pulcini 커질 것이다. 커질 것이다? Es futuro ser to por por 받침 리을 것이다. crecerá. crecerá, s e a crecerá. ¿Qué crecerá? Uh, Uh, la incredulidad la incredulidad crecerá entonces la traducción sería la incredulidad crecerá en personas que repetidamente dicen mentiras la incredulidad crecerá en personas que repetidamente dicen mentiras bien por ejemplo no hay un profesor que él es Uh, la gente lo considera, consideraba que él es muy honesto muy sincero pero él, él era muy criticante ¿sí? uh, como criticaba mucho a otros que por, por uh, él como descubrió varias ment mentiras de otros profesores entonces la gente uh, tiene mucha confian confianza en él en el pero pero es que él también se mintió algo una cosa pequeña por eso pero recién les le di, le di cuenta a la gente que él también dijo, dijo una mentira pequeña por eso él como por sentirse ver, una vergüenza él como devolvió un, uh, un, un montón de dinero como 120 millones dólares por su culpa. ¿sí? No sé algunas personas lo oh, como están de acuerdo con él que, ah, que él es muy con, una persona muy confiable porque él ya no siguió mintiendo, pero él devolvió el dinero 120 millones de dólares. ¿sí? Es muchísimo, muchísimo dinero de sus conferencias. La, la plata que ganó de sus, su, sus conferencias y otros dicen que no todo está calculado que mmm, así no puede escapar de su mentira pero sí es verdad que hay muchos que no siguen mintiendo pero no devuelven la plata no quieren ser responsable por sus mentiras pero si sí, por lo menos él es él actúa el comporto bien pero no sabemos es como una confusión pero él es, no es muy mentiroso, él no dijo muchas mentiras seguidas, ¿no? Pero eso fue una pequeña mentira. Pero no sé cómo tenemos que pensar que nadie es perfecto o, o también malo es malo. Mentir es una vez, dos veces o es malo. Aunque él no es como Pinocchio, que, que no sé si en español también se dice Pinocchio, pero como bien. S sigue mintiendo, mintiendo, siempre se miente, ¿cierto? Pero él no era así, pero me esta oración me acuerdo de, de, de este profesor. ¿Responsable o no? Responsable, no sé, estoy confundido. Bueno, entonces pronunciamos la oración unas veces más y terminemos la clase. 커질 것이다. 자꾸 거짓말을 하는 사람에게는 불신이 커질 것이다. bien e n t o n e pull muchas palabras que tienen la sílaba pull que q u e r e d i r es a n e g a como p o s e ¿sí? o i m p o s e como A veces in o a veces im, ¿cierto? Con n o con, e, con m. En coreano, a veces bu, a veces pul. Pul, depende. Bueno, entonces hoy hemos visto el hancha ante la negación no. Ani pul o ani pu. Bien, mañana estudiaremos otro nuevo hancha. Muchas gracias. Chao.